150 на 80. Наталья Стрелковалэн участоказ 2000-лэсь ятыр адями. Ёрос центрысь калыклы юрттэт сётэм сяна, со куинь ФАПъёсты чаклана. Кызьы кужмыз, ӟигарыз тырме, паймымон. Иногда бывает такое, что очень-очень много народу бывает, и прям такое чувство, что ты вагон угля разгрузил. А что вроде такого? Посидел, с пациентами пообщался, пациентов полечил. Вот приходишь домой, да, иногда просто сил не бывает. Но та ӧнерез быръемез сярысь одӥг нуналзэ но жалямез ӧвӧл. Нош школаын дышетскыкуз мылкыдыз вал дышетӥсь но, стюардесса но луыны. Ужзэ яратэмзэ шӧдэ калык но. Юри терапевт Стрелкова доры лыктӥсьёс туж трос. Лякыт сямыз туж зол солэн. Лякыт, приветливый всегда. Юалляськоз, это, как дела, но шуэ. Опытной, шуо сое, туж зол опытной. Среди населения даже, шуо, опытная врач. Татчы туж трос калыкез лыктэ приёме, и нагрузка туж бадӟым. Ну, больнойёс ярато сое. Ми валаськом ог-огмес. Мон с Натальей Евгеньевной ужасько с 2007 года. И ужаськом прямо, можно вераськыны, что душа в душу. Якшур-Бӧдьяысь поликлиника одӥгеныз гинэ эмъясеныз уг данъяськы. Мийым элькун данъян пул вылэ интыямын вал син эмъясьсылэн Лада Бехтеревалэн туспуктэмез. Туэ Наталья Стрелковалэн. Нош данъян пул дорозь вуон со капчи сюрес ӧвӧл. Ньыль пӧртэм комиссиосты ортчоно. Туэ элькун данъян пулэ 49 выль нимъёс но 13 коллективъёс пыртэмын луозы. Борис Петров, Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».